Pamiarsa, Komisi Pemilihan Umum Kabupaten Karangasem sampun nglaksanayang rapat pleno penetapan daftar pemilih sementara DPS ring Pilkada serentak tanggal 27 November sane jagi rauh. Ring rapat pleno punika, KPU sampun netapang langkungan 300.000-an DPS. Ketua KPU Kabupaten Karangasem I Putu Dharma Budiasa maosang, paiketan dane sampun netapang langkungan 300.000-an DPS, sane rauh saking 190.000-an diri lanang miwah 190.000-an krama istri. Risampun DPS katetapang, selanturnyane pacang kasobiahang ring suang-suang desa. Indike inucap mangdane polih penampen saking krama, napike wenten keluargannyane sane durung ngranjing ring daftar pemilih. Budiasa maosang ring rapat pleno punika wenten langkungan 4.000-an pemilih sane kajantenang tidak memenuhi syarat TMS. TMS akehan sane sampun seda, sampun marabian ka dura desa, wenten taler sane nenten kapanggih, tios akeh sane TMS, wenten taler pemilih anyar ring pilkada warsane mangkin kantos langkungan 3.000-an pemilih. Wenten taler pemilih sane pindah TPS, mawinan ipun pindah domisili, mawinan maswagina tur sane lianan. Nanging kantun wenten ring siki wewidangan kabupaten. Pet pradeh wenten krama sane durung ngranjing daftar pemilih, sida langsung kalaporang antuk selanturnyane, paiketan dane mecikang ring tahap selanturnyane. Samian krama sane sampun negepin prasyarat pemilih, samian terdaftar ring daftar pemilih tetap DPT. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.